Bismillah العقلي. Dalil Al-Aqli Dalil Al-Aqli ala fasadi Qawli Al-Mu'atazilati Atas kerusakan pendapat bi Bi'anna Al-Abda Dengan sungguhnya seorang hamba Yakhluku Af'adahu Menciptakan Oleh Al-Abdi Af'alahu akan perbuatannya al-abd Qawna ahlul haqqi telah berkata Oleh ahlul haqq Ahlul sunnati wal jama'ah Imtana'a Tercegah Khulqul abdi Oleh penciptaan Seorang hamba li fi'lihi Bagi perbuatannya al abd artinya oleh dirinya sendiri li'umumi qudratillahi karena keumuman atau ketercakupan qudrah Allah taala wa iradatihi dan iradahnya Allah wa ilmihi dan ilmunya Allah yang dimaksud bahawa qudrah Allah syamilatun ala kulli syai' mencakup atas segala sesuatu dari segala perkara mungkin akli demikian pula ilmu Allah demikian pula iradah Allah mustahil pada alam ini terjadi sesuatu yang tidak dikehendaki olehnya dan tidak diketahui olehnya mustahil sebab kalau ada sesuatu yang terjadi tidak dikehendaki olehnya maka berarti Allah dikalahkan dan jika ada sesuatu yang terjadi pada alam ini yang tidak diketahui olehnya maka berarti Allah bodoh Allah tidak mengetahui mustahil demikian itu demikian pula dengan sifat kudrah jika ada sesuatu yang terjadi pada alam ini bukan dengan kudrah Allah, bukan dengan kekuasaannya, maka berarti Allah dikalahkan oleh kejadian perkara tersebut dan itu mustahil. Nah, karena itulah maka para ulama kita, ulama ahlu sunnah wal jamaah sepakat bahawa kudrah Allah. Tushamilatun لكل المقدورات علم الله صفة علم الله شاملة لكل المعلومات. dan iradah Allah شاملة لكل المورودات. jadi setiap atau segala apapun yang terjadi pada alam ini dengan kudrah Allah dengan ilmu Allah dan dengan iradah Allah.

Itu menyeluruh Mencakup Fa inna Nisbataha Agar sungguhnya penisbatan Sifat-sifat tersebut Qudrah, ilmu dan irada Ilal mumkinati kepada segala perkara mungkin akli nisbatun wahidatun itu nisbat yang satu fa inna maka sungguhnya wujud al mumkin al akli keberadaan perkara mungkin akli inna mahtaja sesungguhnya hanyalah membutuhkan oleh mungkin akli ilal qadiri kepada yang maha kuasa min haitsu imkanuhu wa hudusuhu dari segi mungkinnya itu jaiz aqli wa hudusuhu dan kejadiannya itu mungkin aqli barang mungkin aqli itu kan apa barang yang ada dan tidak adanya dapat diterima oleh akal al wujud wal adam mustawiyan keberadaan dan ketiadaannya itu sama seimbang Nah, jika demikian maka berarti dia membutuhkan kepada yang menjadikannya terhadap sesuatu yang ada menjadi ada dan atau sesuatu yang tidak ada menjadi tidak ada. Kan perkara mustahil perkara mungkin alih kan begitu. Mustawiyani fil imkan antara al-wujud wal adam. Nah sesuatu yang ada maka berarti dia membutuhkan kepada yang maha kuasa yang mengadakannya. Begitu. Falau takhassasat. Maka apabila khusus sifatuhu oleh sifat-sifatnya Allah hadihi ini Sifat-sifat ini itu yang tadi tersebut, qudrah, irada. Takhassas, terkhusus atau khusus oleh sifat-sifatnya هذه ini, sifat-sifat tersebut. Bi ba'dil mumkinati bagi sebagian perkara mungkin akli saja. La lazimat tisofuhu maka benar-benar melazimkan bersifatnya Allah Ta'ala binaqidu tilka dengan kebalikan itu sifat sekarang kalau dikatakan Allah Qadir kalau dikatakan bahwa sifat kudrahnya itu hanya terhadap sebagian mungkin akli saja eh, ya kalau begitu berarti Allah tidak Qadir apa nah, paham gak itu? kalau dikatakan Allah Qadir Maha Kuasa Lalu umpama dikatakan bahawa sifat kudrohnya itu hanya terkait bagi sebagian mungkin akli saja tanpa sebagian yang lain maka berarti Allah tidak khadir kalau begitu sudah. Nah itu yang dimaksud la lazimat tisafu binaqidu dzalika sifat minal jahli dari kebodohan. Kalau dikatakan Allah alim maha mengetahui. Lalu dikatakan hanya pada sebagian perkara mungkin akli saja sebagian yang lain tidak diketahui ya, kalau begitu berarti Allah tidak alim eh, ya begitu wal dan sifat ajiz min al jahli wal ajizi dan kelemahan kalau dikatakan kudrah Allah hanya bagi sebagian perkara mungkin akli saja tanpa sebagian yang lain maka berarti Allah tidak lagi qadir berarti Allah, Allah bersifat dengan al-anjiz wazalika naqsun dan demikian itu naqsun itu kekurangan wan naqsu dan an naqas bermula naqas alaihi atas Allah muhalun itu mustahil Walak ni alasan kedua ini. Walak dan benar-benar menuntut takhusus oleh penghususan akan itu sifat muhasisun kepada muhasis. Watalakul watal wa ta'alluq wa ta'alluqul mukhassisi bi dzatil wajibil wujudi wa ana oh, no. wa ta'alluq wa ta'alluq dan terkait menuntut akan terkaitnya oleh mukhassis tersebut bi dzatil wajibil wujudi dengan zat yang wajibul wujud wa sifatih dan sifat-sifatnya sifat-sifatnya zat yang wajibul wujud wa zalika muhalun dan demikian itu mustahil maksudnya kalau sifat qudrah Allah hanya terhususkan terhadap sebagian perkara mungkin akli maka berarti Allah membutuhkan kepada mukhassis kepada yang menghususkan sifat kudrohnya tersebut atas sebagian mungkin akli ya kalau begitu berarti Allah lemah mustahil demikian itu nah kalau Allah yang yang wa, yang yang, yang wajibul wujud ada mukhasis baginya dan ada mukhasis bagi zatnya dan bagi sifat-sifatnya itu berarti Allah tidak lagi disebut wajibul wujud mustahil demikian itu Apa paham ke itu nah itulah makanya uh, para ulama kita menetapkan bahawa sifat kudra Allah ammatun atau syamilatun mencakup terhadap segala sesuatu tidak hanya terhadap sebagian mungkin akli saja Ilmu Allah ammun mencakup bagi segala al-ma'lumat. Iradah Allah ammatun mencakup bagi segala al-ma'lumat, al-muradat bagi segala apa yang dikehendaki olehnya. Nah, kesimpulannya buat segala apapun yang terjadi pada alam ini, apapun serinci-rincinya, maka dia adalah diketahui oleh Allah, artinya dengan ilmunya, dengan kudrahnya Allah Diciptakan oleh Allah Diadakan oleh Allah Menjadi ada dari tidak ada menjadi ada Diadakan oleh Allah Semuanya apa pun Dan semuanya dikehendaki oleh Allah Mustahil Hanya terjadi pada Sebagian saja tanpa sebagian yang lain nah, Ini dalil akli namanya wajibnya sifat kudrah Allah baginya dengan makna mencakup segala segala sesuatu daripada makhluk-makhluknya ini. Faidan maka jika demikian sabata telah nyata lah atau sahih lah umum sifatih oleh keumuman sifat-sifatnya Allah. Nah, kalau Allah terkhususkan maka berarti Allah butuh kepada mukhasis dan butuh kepada mukhasis maka berarti demikian itu menunjukkan kelemahan maka mustahil Allah demikian itu. Nah, dengan demikian maka difahami dari penjelasan ini bahwa termasuk dalam hal ini yang dimaksud dalam perkara yang diciptakan oleh Allah dengan kekuasaan, dengan ilmunya, dengan irodahnya adalah segala perbuatan para hamba. Karena itu tidak benar kalau dikatakan hamba atau manusia menciptakan perbuatannya sendiri. Mustahil. Nah dulu kaum Mu'tazila mengatakan bahwa perbuatan manusia ciptaan manusia sendiri bukan ciptaan Allah. Di zaman sekarang yang berfaham seperti Mu'tazilah dahulu namanya Hizbut Tahrir. Sama sesatnya. Ditulis dalam buku-buku mereka bahkan juga ditulis oleh pelopor Hizbut Tahrir yang bernama Taqiyuddin An-Nabhani kata mereka perbuatan manusia tidak ada keterkaitannya dengan qada dan qadar Allah. Nauzubillah. Itu keyakinan sesat. Itu faham mu'tazilah atau faham qadariyah. Perbuatan manusia itu ada dua macam ada yang sifatnya ikhtiariyah, ada yang idtiroriyah. Ikhtiariyah itu yaitu af'al atau perbuatan-perbuatan yang terjadi dengan ikhtiarnya. Dengan usahanya. Walaupun penciptaannya adalah dari Allah. Tetapi ikhtiariyah di sini yang dimaksud terjadi dengan kasab atau usahanya Lalu yang kedua disebut Af'al ibtiroriya Itu perbuatan ibtiror Perbuatan yang tanpa usahanya Terjadi tanpa dia usahakan Tanpa dia upayakan Tanpa dia inginkan bahkan af'al ikhtiyaria yang dalam bentuk ikhtiar seperti apa? Ya begini, menulis, duduk, belajar, makan, minum, berjalan dan seterusnya. Idtiraria, af'al idtiraria yang terjadi tanpa daripada ikhtiar manusia seperti detak jantung, peredaran darah Nah. Dua perbuatan ini yang paling banyak terjadi adalah afal ikhtiyariyah. Dari dua macam perbuatan ini yang paling banyak terjadi adalah afal ikhtiyariyah. Bangun tidur sampai tidur lagi mana yang paling banyak terjadi? Dengan ikhtiar kita. Nah, orang Mu'tazilah atau orang khodariya mereka mengatakan bahawa afal ikhtiariyah manusia ciptaan manusia sendiri bukan ciptaan Allah itu berarti dalam keyakinan mereka Allah punya sekutu bahkan Allah dikalahkan oleh manusia mengapa? karena Allah tidak menyuruh kepada keburukan tidak mencintai kemanusiaan tapi begitu manusia berbuat di atas keyakinan mu'tazilah bahwa manusia menciptakan perbuatannya sendiri yang termasuk dalam hal ini ma'siyat maka berarti Allah dikalahkan oleh manusia itu jadi di atas keyakinan mu'tazilah atau qadariyah ini Allah ada sekutu baginya Allah dikalahkan bahkan ciptaan manusia di atas keyakinan mereka ini jauh lebih baik lebih banyak dibanding ciptaan Allah sendiri mengapa karena afal ikhtiar lebih banyak daripada ikhtiraria Mu'tazilah itu mengatakan bahwa Allah hanya menciptakan afal ikhtiraria saja ikhtiaria bukan ciptaan manusia Eh bukan ciptaan Allah tapi ciptaan manusia sendiri. Ya kalau begitu berarti Allah dikalahkan. Karena afal ikhtiyariyah lebih banyak daripada ibtirariyah. Nauzubillah. Nauzubillah. Nah, jadi itu dalil akli di atas kerusakan faham qadariyah atau mu'tazilah yang di zaman kita sekarang ini diadopsi, diyakini menjadi doktrin ajaran Hizbut Tahrir. Nauzubillah. Keyakinan rusak demikian itu. Mau Hizbut Tahrir, mau apa namanya? Kalau keyakinan semacam ini, maka itu keyakinan rusak menyalahi akidah Islam. Keyakinan kufur. Keyakinan kufur sama juga dengan menetapkan adanya sekutu atau kesamaan keserupaan bagi Allah. Syirik. Nauzubillah. Falau aradallahu ta'ala Lanjut Maka jika berkehendak oleh Allah Ta'ala Ijad hadisin Akan mengadakan sesuatu yang baru Wa aradal abdu dan berkehendak oleh seorang hamba Khilafahu akan kebalikannya Akan kebalikannya apa? Kebalikannya ijad hadisin Wa nafadha dan terlaksana muradul abdi oleh kehendak si hamba duna muradillah tidak terlaksana oleh kehendak Allah dalazimal muhalu maka melazimkan sesuatu yang mustahil melazimkan mengharuskan demikian itu oleh perkara mustahil al-mafrudu yang mengharuskan perkara mustahil tersebut itu mengharuskan apa? Fi ilahi ini dalam menetapkan dua Tuhan. kan sama sama saja dengan menetapkan dua Tuhan. Kalau, di, kalau dikatakan Allah berkehendak untuk menciptakan manusia juga menciptakan sendiri. Nah, kalau begitu dua Tuhan Sama juga. Dan itu perkara mustahil. Sudah kita bahas tentang dalil tamanu. Dalil tamanu itu dalil yang diambil dari firman Allah laukana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Kalau Tuhan itu berbilang ya dunia ini hancur. Tuhan pada berantem ya akhirnya dunia ini gak bakalan ada jadinya. Nah mustahil demikian itu. Nah jadi kalau dia katakan ada dua Tuhan melazimkan perkara mustahil. Lazim al muhalu <tuh> melazimkan oleh perkara mustahil al mafrudu bi iswati ilah ini yang itu menetapkan memastikan akan kejadian atau atau akan keberadaan dua Tuhan. Nauzubillah. Wa ta'addudul ilahu dan berbilangnya Tuhan muhalun itu perkara mustahil bil dengan dalil. Dengan dalil aqli juga dengan dalil naqli. Wa ma adda ila al muhali muhalun dan sesuatu yang uh, menyebabkan kepada perkara mustahil muhalun itu mustahil. Dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala Dalil dari Al-Quran ini kalau Tadi kita bicarakan Dalil akli Di antara yang menunjukkan bahawa Semua perbuatan manusia adalah ciptaan Allah Baik yang ikhtiariya atau idtirariya Di antaranya firman Allah Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin qul katakan oleh wahai muhammad inna salati sungguhnya salatku wa nusuki dan ibadahku nah ini syarat kepada apa af'al ikhtiyariyah oleh karena salat dan ibadah terjadi dengan apa ikhtiar dengan usaha wa mahyaya dan hidupku wa mamati dan matiku nah ini isyarat kepada apa af'al idtirariyah oleh karena hidup kita dan mati kita bukan dengan kehendak kita siapa yang menghendaki hidup kita ini Allah nah kita pun enggak punya kehendak untuk hidup termasuk untuk mati Hakikat yang mematikan adalah Allah. Nah ini isyarat kepada af'al idtirariyah. Walaupun dikata Asep ini dipengenin mau babanya. Nah gitu. Kan pengen punya anak. Keluarlah Tommy. Iya dipengenin, tapi bisa jadi yang dipengenin mah bagusan lagi daripada ini. <laughs> Artinya bahwa kepengen manusia atau kehendak manusia itu di bawah kehendak Allah. Adapun kejadiannya pada alam ini secara hakikat hidup kita ini adalah dengan kehendak Allah. Nah, maka hidup dan mati itu, itu dalam ayat ini, wa mahya wa mamat, hidupku dan matiku. Ini isyarat kepada apa? Af'al Idtirariya Lalu di akhir ayat dia sebutkan Lillahi Rabbil Alamin Adalah milik Allah Dengan kehendaknya Dengan ilmunya Dengan kudrahnya Padahal Allah adalah Pemilik bagi segala sesuatu Pemilik Bagi segala sesuatu pemilik alam ini. Tapi mengapa dalam ayat ini disebutkan empat perkara itu? Inna salati wa nusuki wa itu untuk memberikan isyarat terhadap af'al ikhtiyariyah dan af'al iktirariyah. Karena hakikat perbuatan itu pada dua ini, termasuk pada binatang, ikhtiyariyah dan iktirariyah. Itu semua Lillahi Rabbil Alamin Adalah bagi Allah Artinya diciptakan olehnya Dikehendaki olehnya Dan dengan ilmunya Dengan kekuasaannya nah, Itu dia Dalam ayat lain Allah berfirman Wallahu khalaqakum wa ma ta'amalun Allah yang menciptakan kalian dan apa yang kalian perbuat. Ta'malun di sini seluruh perbuatan manusia. Tidak hanya khusus terhadap ikhtiraria saja, tapi juga di dalamnya adalah ikhtiyaria. Oleh karena redaksi ayatnya mencakup umum wa ta'malun dana segala apa yang kalian perbuat. Tidak dikatakan hanya khusus terhadap afal ikhtiyariyah itu saja tanpa ikhtiyariyah tidak tapi mencakup umum Orang Mu'tazila, orang Qadariya mengatakan keburukan bukan ciptaan Allah Tapi ciptaan manusia atau ciptaan setan, katakan begitu. Nah, kalau begitu berarti Allah dikalahkan, karena buktinya kemaksiatan atau keburukan ada tidak? Ada, ada wujud pada alam ini. Nah, kalau dikatakan bukan dengan ciptaan Allah, lalu dikatakan itu ciptaan manusia, maka berarti apa? Allah dikalahkan oleh manusia. Kalau dikatakan bukan dengan kehendak Allah, tetapi itu dengan kehendak manusia, Allah tidak menghendakinya. Nah kalau begitu berarti Allah dikalahkan. Lah iya. Mustahil demikian itu. Nah, jadi yang wajib kita yakini bahwa kebaikan dan keburukan itu sama-sama mungkin -sama akli mustawiyani fil imkan jadi sama sepadan sebagai perkara mungkin akli wujud dan wadaman wa adanya dan tidaknya sama nah begitu nah sehingga keduanya adalah dengan kehendak Allah dengan kuasa Allah dan dengan ciptaan darinya serta diketahui olehnya. Nah, begitu. Tidak boleh dikatakan keburukan tidak dikehendaki oleh Allah. Keburukan dikehendaki oleh Allah. Nah, tetapi tidak dengan perintahnya. Adapun kejadiannya dengan kehendak Allah, dengan kuasanya dan dengan ciptaannya. Nah, tetapi Allah tidak memerintah kepadanya. Nah, begitu bedanya. Tapi kalau kebaikan dengan kehendak Allah, dengan ciptaannya dan dengan perintahnya. Dengan ridhonya, dengan kecintaan darinya. Nah, itu kalau kebaikan. Nah, jadi al khair bi wa iradatihi wa ilmihi wa amrihi wa mahabbatihi wa ridhohu. Nah, itu dia wa amrihi wa mahabbatihi wa ridoho tetapi kalau asyar keburukan bi kudratillah wa iradatihi wa ilmihi la bi amrihi nah gitu la bi amrihi tidak dengan perintahnya wala bi mahabbatihi tidak dengan kecintaan darinya wala biridahu dan tidak dengan keriduan darinya. Tapi kejadiannya bi qudratihi wa iradatihi wa ilmihi. Keburukan ciptaan Allah. Dalam ayat lain Allah berfirman, "Qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq." Qul a'udzu bi rabbil falaq katakan oleh wahai Muhammad aku berlindung dengan rabbil falaq al falaq artinya as subuh Tuhan pencipta subuh min syarri ma khalaq dari keburukan yang telah dia ciptakan Jadi ayat ini sore menetapkan bahwa keburukan adalah ciptaan Allah bukan ciptaan manusia Sebagaimana kebaikan juga ciptaan Allah, keimanan ciptaan Allah, kekufuran ciptaan Allah, kesalehan ciptaan Allah, ketaatan ciptaan Allah, kemaksiatan ciptaan Allah, keburukan ciptaan Allah, semua yang ciptaan Allah, semuanya ciptaan Allah, perbuatan manusia ciptaan Allah perbuatan manusia ciptaan Allah hasil daripada perbuatan manusia hakikatnya juga ciptaan Allah manusia itu hanya sebab manusia itu hanya sebab makanya Imam An Nasafi berkata faidah dzurba insanun zujajan bihajarin fadzurbu wal kasru wal inkisaru bi Lam yakhluquhu ahadun siwa Allah Apabila seorang melempar batu Atau memukul dengan batu Akan kaca Fadurbu Maka gerakan tangannya Itu manusia Wal kasru Dan mengenai oleh batu tersebut Akan kaca Walingkisaru Dan pecahnya kaca tersebut bi khalqillah dengan ciptaan Allah. Tuh gitu. Ibu-ibu bikin gado-gado perbuatan ibu-ibu hakikatnya ciptaan Allah hasil daripada perbuatan dia juga ciptaan Allah. Jadi kalau dikatakan ini gado-gado siapa yang menciptakan Allah? Itu makna hakikatnya gitu? Siapa yang bikin tempe Allah? Hakikatnya gitu. Kita itu hanya apa? Kasab. Mengusahakan, berbuat. Kita tidak menciptakan. Perbuatan kita dan hasil perbuatan kita hakikatnya ciptaan Allah. Wallahu alam nasr.